Geutapeue nyang jak poh 8 rhot Teungku, geureubong meusaboh rhot luwah keudeh Teungku. Neukheun lé Abu Teungku, nan teupeue geutapeue gob bunoe, nyan geutapeue gob Teungku. Nyan kuyueb. Lôn tuan cerita saboh peristiwa nyang kenyataan jih dikheun, nyoe kon riwayat, tetapi adalah nyoe kejadian nyang lôn tuan saksikan niko. Nyang dapat tamaklumi, nyoe artinya peue kon niko. Satu saat, lôn tuan neumé lé almarhum Abu Ilot Sukun niko. Abu Sulaiman niko. Droeneuh nyan tamaklumi salah sidroe daripada ulama Allah nyang saleh niko. Neumé neujak ziarah, neujak kunjung almarhum Abu di Krueng Kalé, neujak Abu neujak kunjung gurée. Maka aneuëk-aneuëk nyang na bak watée nyan, soe-soe nyang na pakat jak, lakée jak bak Abu. Abu mé kamoe jak kalon Abu Krueng Kalé kiban. Neujak. Neuba. Simalam dom Abu neujak bak gurée, kamoe insya Allah meurumpok, sikalon meupat jaroe kana. Hana taturi, ubena rayeuk beliau Teungku. Teungoh beungoh neutanyong lé Abu, "Pajan neuwoe Teungku Lhok?" Ulok Sukon makna jih. "Pajan neuwoe?" Teungoh beungoh Abu, meunyoe na idin Allah Taala beuna doa Abu. Poh padit, poh 8 beungoh Teungku. Ngon geudapui Teungku, kon ngon moto, mantong jak geudapui Teungku. Sebelum thon 65 Teungku. Neujaweueb lé almarhum, "Bék neuwoe Teungku Lhok geutapui poh 8, nyan geutapui gob." Habéh lé. Pajan cit lôn gisa Abu, geutapui poh 11. Geutanyoe ka awai ka tasiap-siap dari poh 8 keu poh 11, hék pada preh. Tunu geutanyoe neumé Teungku. Pakon bahasa Abu hana tamuphom bunoe. Bahasa Abu Krueng Kalé hana muphom bunoe Teungku. Tapi almarhum Abu Hidayat Ilot Sukon that muphom Teungku. Muphom Teungku. Hana woe poh 8, woe poh 11. Lewat, ka lewat Padang Tiji keunoe Teungku. Geutapui nyang jak poh 8 rhot Teungku, geureubong meusaboh rhot luwah keudeh Teungku. Neukheun lé Abu Teungku, nan teupeue geutapui gob bunoe, nyan geutapui gob Teungku. Nyan kuyueb. Droeneuh nyan lagée-lagée neupeugah, bék neuwoe geutapui poh 8 rhot, hana peugah banyoe Teungku. Tapi neukheun bék neuwoe geutapui poh 8, nyan geutapui gob Teungku. Nyan phon bahasa Abu. Geutanyoe hana muphom, tapi almarhum Abu Hidayat Ilot Sukon muphom. Nan teupeue geutapui gob neupeugah lé Abu bunoe beungoh, na nyan geutapui gob Teungku. Jadi jih meututoe Abu muphom. Seucara bak geutanyoe neupeugah lé Abu, Abu geutapui gob. Aku tapike mungkin karena geutapui nyan rombongan ipo itu nyang. Kon geutanyoe mandum hana ék umum. Nyan nyang ék muphom bak geutanyoe Teungku. Tapi meunyoe kheun geutapui gob, droeneuh nyoe pih muphom. Nyang bahwa kon geutapui awai-awai geutapui rombongan. Han jeuet ngui. Nyoe geuyueb. Nyan kira-kira taneuk kheun peue meucéh Saidina Ali, nyang pat bika tadeungoe. Nyoe kon cerita, kon lôn tuan deungoe riwayat. Lôn tuan turut serta Teungku. Inilah kira-kira bahasa yang terjadi. Dua Teungku, yang merupakan cerita, lôn tuan hana ikut sertakan, tapi adalah masmuk daripada lisan-lisan gurée. Neuziarah lé almarhum Abu Ilot Sukon, Abu Krueng Kalé, neuziarah bak almarhum Abu Labu Haji. Golom lagée neujak jinoe nyoe bebas na jalan, pihak rakét lé likot krueng meuluwa lé Abon. Neutanyong lé Abu Krueng Kalé, lôn tuan jak lakée idin. Abu, lôn jak gisa Wan Aceh Putra Raja Teungku. Ameudeh bék Abu woe uroe nyoe lé Teungku. Pakon cit Abu dam dua malam teuk. Bah lôn woe. Adak jeuet bék Abu woe Teungku. Ah, kanan. Neuwoe cit Abu Krueng Kalé, troh keunoe payah gisa keudeh lom. Han jeuet jak ié rakét ngop Teungku. Peunoh ié ngon rakét, hai treuk rakét payah jak Teungku. Peue neujak beureueb? Leubeh Abu Labu Haji ngon lôn Teungku. Nah, ikat laén lom Teungku. Kheun Abu Krueng Kalé, leubeh droeneuh jih ngon lôn Teungku. Artinya droeneuh jih deuh neu-eu nyang buat, ié kreueh, lôn tuan hana deuh keunan Teungku. Ya, nyang model.